Egente getang'ani oboraga obotang'ani mbari ase chipati chiri chiabachorete. Nabo okonyora buna twateba epati eri lakini kwanyora naende gwasoire ase epati eye. Noborege obuonde mbori ng'a mbare bachorire bare epati ya serekari. Abande bachorire bare epati ya opposition. Bono obori iga tokomanya ng'a opposition ing'o nabare government ing'o. Noborege obuonde naende narorire mbori ng'a igo bagobendi tiga ntebe the political stand chiabo gose nase development Emisimamo yabo ya kisiasa. ya kisiasa ng'a tiga mbendi iga egere toreta maendeleo ka tiga nkore iga bono kwanyora ng'a buna community ntobwati mosimamo ore kabisa kamili gose na serikali imetore gose ntori serikali ime naende kwanyora ng'a ntobwate oborege obundi naende nanyore kwanyora ng'a ntosikaini nabo tokoramana igo twarwana igo kwanyora ng'a amasikani rende omaete ekero ochoria na abanto goika otware amasikani gete kogera Uno omorayo itegekore mbuini yaito. igo togochorete togwakirete chikura lakini kwanyora baika iga ase abanto bare iga nonya na ebirero abanto babwatana chisati Kerine buna ayo mwakiri ngokogechikere omwakiri omogusi. nonya tainche bweka nonya na oria ogochorete ekogera omaete ekero ngogochora igo ninkwegenete ng'a No mwakiri isenje. bono lakini bono nche ngochora nyore ng'a naende kabisa mwabwatanire mwang'wananire chikobi mwaramanire amang'ana amabe igo Teriko babia. bono teikoba buya.